Horas marihita saluna paparan na putar raja sila isabungan si walu turpok na marhaujat tu sila lahi na bolak. Di bagasan borginon padlo mau lihat do hita tutu hatta ala asidot tolong ni rohana bo hita marpungu paparan na putar raja sila isabungan si walu turpok sila loho raja sahat tu tabur raja. Ima naing marsiajar hita taringot tu paradaton adat na pinukan na puta si jolo-jolo tubu jala di bagasan tikion nunga di parade narasumberta ima nasongon materi nalau si parsiajarota ima nanidok pitu lili nami pawalu jugia nami ahdo lapatan neon jala tulau dia do rupani hataon di ulahon alani di bagasan borngenon tapasahak ma tu bidang adat doho tarobota ima amang situa sihaloho opu devan doli buru nerajai buru siagian dohot amata je sida bariba opu ne siromora buru nerajai buru siagian ope partikenon bahasa tame ma tuhamu amang asahamu ma marsiaturan butima mau liate Horas madi kita para deputa raja sila sabungan siwalu turpuk nama hujang sila hina bolak horas obar tu materi dari pasaknya mata perase anakin ima pitu lili nami pawalu jugia nami pitu lili para hataon juk tetapi gion ate terlebih misalnya isarana ditiki na marhusip manang di ulun ujuk saya didokon pihak ni parburu do pitu lilinami pawalu jugia nami nunga uli ni pinami ay goham munama gajut nami ra dan sudira maboto termasuk nama kata horira dan pola takas di boto ahado pangatusion ni pitu lili pawalu juhia ate amang ate alani asa unang holan nama dok kita jalan si kota kasma boto ta pangatusion ni pitu lili pawalu juhia ate amang ate nah nyon secara leksikal pengatusion ni pitulili pawalu jugion artinya nungga lengkap ngagok las ni rohai so ni dokon ni parhatan ni parburu inakin nungga pitulili nami pawalu jugian nami ayunga uli ni pinami ay gohamuma gajuk nami artinya gohan ni parana ma gajuk ni parburu ima marhite-hite sinamot nanay si pasaton ni pihak parana. Dihamu amang molo dioputta naparjulu dan itu tingkat kemahiran ni sada halak pertonung manang sada ina pertonungon ditetuhod dohot par 3 lili. Nah, parsipiga lili. Nah, dah. Jadi tingkat di level manang grade, manang kemahiran nih sara-sara partono ditotuhod dohot gudang ni lili nabui dipakai. Somalna aka partonong pemula manang akan nomor baju na julu didokom mau partonong si sada lili, manang si 2 lili. Biasa non, manonong akka ulus-ulus na biasa non, ulus paropa, akka na biasa-biasa itu ada teh. Dan pola akka ulus na marhadohoan. Nah, molo didokon partonong si pitu lili, oma
level ni partonong na paling tibo. Ate, na paling tibo. Molo marhite panuturin ya kana tua-tua, olo do di sada huta, manang di sada luat, dan adong partonong si pitulili. Manang, adong alihola salah. Jadi yang sudi nabui mencapai grade manang level si pitulili. Molo nungga bara satu level si pitulili, odo nabui manonung, gitu, ima na dikoranna ulos jugia. Ulos jugia. Jadi yang sembarangan nabui manonung ulos jugia. Molo marhite-hiteon panuturin na tua-tua ulus jugiaon omma na didokon di raja di ulus. Omma na bui gawe na dibain gawe barang homita. Manang na disipam maon di bagasan ima rubi. Adong na gitu. Jala dipakai pion akka raja na sangap dokon mamakyon. Jala dikon di ulaun-ulaun tertentu. Jala marhite panuturinnya kana tua molo majomor urus jigiaon dang boyon dijomor di toruni ima mataniari sikon di toruni rodang di bulan doon ate cahaya bulan ima pengakuan ni akka si tua-tua najolo. Nah, Ido pangatusyon ni pitulili pawalu jugia. Artinya nunga sikop belgani rohani lima pihak parborui sada lagi dong adong nama robot boruna pahu tahu boru mana sida jala dapat sinamot digohi paranak ima gajut ni nasida lagi dong. Jadi artinya secara leksikal artinion dan gitu gok ma las nirohai. Ido artini pitulilui pawalu jugia. Ate apa ate? Ya, ido pangatusion nah. Jadi mulu nata BGP na selilingon jujut talak madokon nunga pitulili nami pawalu jugia nami. Nunga atus behita oddo hape artina. Oddo hape astianna, oddo hape lapatanna. Tidak kolan madok behita ngata boto artianda ate tarsongonima abang na boy di patorak kami ate tungadong na orang takas boy mahita marsipadaran asata bamora akka pangat tusiom tabi parhitiado di pasar time itu molere adong kira-kira dia amang udah partonong molo amang udah opu misailaon jujur do Ibarat jurnal jual pertonong, bujur di rodang di bulan. Ate, abang udah? Baju abang udah? Ya. Adong, ira-ira? Ya. Topu aleteya. Jangan. Ya, duduk. Ya. Tetapi perjolo yamang narasumber songon hatani batak na madok pitulili dohot jugia. Memang tohodo molo martani pulos si pitulili belum tentu adong isa dahuta manang isa dalbuat. Jala on iwata jolma deui. Molo nung manonon ulos si pitulili berarti ulos homitan. Ya. Naso diperdagangkan. Jadi dang diperdagangkan ulos on. Jala ulos pingitan don. Jala gajang nyopya sing do. Omman ido na ulos maritom.
Ido so idok ulang ijomo relas nyari, alana sega itom nai. Itom ni ulosi. Ya. Ido moloson ulos sepitulilion. Jala pada umumnya ala pengi tadon malah guarni separulosi piadong di bageso. Ailana pesanan khusus deh. Jala dipakai mau pada saat-saat tertentu. Dia ya tong gimana perlu pakai omna. Dan oleh memakai sembarang bulaun. Di bulan-bulan tertentu do nagabe kebangga di mana bisa pakai. Ya. Jadi tersongon ide nerhaku artinya pitulidi alana molo partonunot do nongain jala nama nonunope sangat pe huingot na julo ma adong dedeni mari dedeni partonuni soal artinya nak kuboto mang sama dia ima alani homini uloson jadi tersongon ini nerhaku saotik soal ulos si pitulidi Ya. mau lihat Ya mulai tema teh jadi takas do isaksihon emang udah najulu ujul haposora ima na menurun ulus jugiaon ate nah ido makin takas ima level nih pertonun si pitulili nah jadi di salah sada luar mana sada huta belum tentu adong nabui ke be pertonu si pitulili mau lihat ya mah ditabayakkan kan ya. Ya. Ya, jadi mulai tema di narasumber nami soal materi tentu orang inon pitu lili nami bawalu jugia nami nungauli ni binami ala gomuna ma gajuk nami artinya rison molo jugia nak dengan berbentuk ulus berarti soal nak kali pura doa ada gomul mana kalingan gajuk nami gajuk don berarti terbuat dari Jurgia, itu maksudnya? Terus. Itu nasukun. Terus. Mulai mah. Kan upama upama kan apa udah kan baris pertama, baris kedua itu kan merupakan sampiran. Baris kedua dengan ketiga, tiga dengan empat berupa isi kan dinuangin. Jadi sampiran dan masalah ada dong. Artinya nungga pitulili nami bahwa nujogia nami baris pertama kedua. Sampiran isi nungga uli ni pinami agoham munawa gajuk nami ima isi jadi artinya sampiranon dan asal sampiranon saling dia paralel bahwa isi sampiran ini menandakan daripada isi jadi paralel dan bertolak belakang di nakini hudo konunga pitulili nami pawalu jogia nami patad dahon balgani roha kesempurnaan isi nai besok nido ayo ngauli ni pinami. Nah, sada gohamuna magajuk nami artinya boruna neng pahutaonna dapat sinapu mesti kan ulima nih si jadi sampiran dia berisikan kesempurnaan igohin mesti diisinin lambang kesempurnaan ide jadi baris pertama kedua merupakan sampiran baris ketiga keempat merupakan isi itu merupakan pantun ate Oke, mulai ate. iya adong deh oke Singkat dulu kusuk kunon. boleh Orang niat tuh sabubro so sinukun. ya Pembululus sonari kan ido situ mata, sioba mata. oh ya Jadi molo si pitu lilion ini ulosi do patudu hobbana baru pitu lilina lilina. oh hidup Dia masuk kusuk. dan artinya nama bainon grade na kelas na gitu nabui mabai nakin nunggu patorak kami molo kemahiran kemampuan di sana-sana pertunung itu biasanya dilambangkan dengan lili dan gitu alat di pitu lili molo misalnya pertunung pemula dobana biasanya dirokode pertunung sisada lili berarti pemula naik mau 2 lili 3 lili 4 lili 5 lili 6 lili 7 lili mungkin si 5 lili emang udah mungkin ulus lagi hidup pada siram mata dan gitu
Jadi molo bana partorung si pitulili berarti dia sudah bisa mantorung manonong jugia. Molo dan partorung si pitulili dia tidak akan mampu manonong ima hulus jugia. Jadi sian hasil karya naido tarboto grade ni manang kelas ni nama baik ulusia mauda ido daftar surat isinon si pitulili dah. Maksud tuh pasal udah kena si tulu mata si opak mata semua ni peta na adong do kadana di uluson Dah. kan na di surat maksud tuh beta sampai pitu do mana garis-garis Ya. itu nah Ya, pitu. Berarti pitu Pitu, mau tak perhatikan pitu malili, pitu motif ma. Motif artinya kalau semono dah gitu, corak. Iya, benar pitu corak ma. Itu. Adong ngisi, haida main pitu. Pas deh. Deh, adong deh. Semoga aja mah. Ya, ate. Ina mate. Mau gajang pendon. Kalau kamu tuh jura teh. Kalau ada pak, paling itu pancukangata. Jadi nak kolam taboto, kolam tabigi, pitu lili nami, pawalu jugia nami, alena. Marite panorangion nami borginon, nunga tangkas taboto. Hudia do pangatusian ni pitu lilion, pawalu jugia nami. Ate, mau lihat mah? Marsanga matuata, marsanga mahita para puta raja sile sabungan, marsanga ma oputa raja sile sabungan. Horas manita salunda.